Los biólogos investigan cómo viven los animales y las plantas en el medio natural. Para hacer estos estudios científicos, muchas veces utilizamos imágenes grabadas. Así podemos guardar para siempre los comportamientos que observamos. A la ciencia le viene muy bien tener pruebas de todo. Además, gracias a estas fotografías y películas, podemos conseguir también que toda la sociedad conozca mejor la naturaleza y los problemas que tiene. Hoy, todos conocemos muy bien los problemas de los seres vivos. Y cuanto más se investiga y se sabe de un ecosistema o de un animal, mejor se lo puede proteger. Por ejemplo, ¿sabías que están desapareciendo los leones de África? Sí, en serio. Los leones que todos creíamos que no podían extinguirse, están hoy en peligro de extinción. Había 500.000 de leones hace 40 años. Y ahora, a principios del siglo XXI, solo quedan unos 25.000. Es un desastre, ¿verdad? Si alguien no hace algo por los leones de Tanzania, o de Kenia, o de Sudáfrica, a lo mejor, cuando vosotros seáis mayores y vayáis a África de viaje, no vais a poder ver al rey de la selva. Los leones desaparecen porque los siguen cazando, pero también porque ya no tienen casi sitio para sobrevivir. Su ecosistema, la sabana, también está desapareciendo. La ciencia puede ayudar a arreglar lo que las personas hemos hecho mal. ¿Qué crees que podrías estudiar tú en la naturaleza para contribuir a la ciencia? Por ejemplo, podrías hacer un álbum de fotos de los seres vivos más comunes que se encuentran a tu alrededor, o de los bichos que veas más extraños. O lo podrías grabar en vídeo, entre varios compañeros. ¿Quién sabe? Podría ser muy interesante para la ciencia en el futuro conocer bien los detalles biológicos de vuestro entorno hoy. Y a la vez, aprendes a hacer un trabajo científico. ¿Te apetece? Muy bien, pues mucha suerte.